Ladislas III. Une grande journée en Pologne connue. Ce fut lorsque naquit à Jagellon un fils. Toute la nation célébra sa venue, avec de joyeux cris. En ce temps-là, Witold, achevant de soumettre, les Russiens du Volga combattus vaillamment, revint et salua le jeune roi son maître d'un tendre embrassement. Soulevant hautement l'enfant tête blonde, il dit ceci: Seigneur de la terre et des cieux, faites que ce cher prince en tout pays du monde devienne glorieux. Ici l'on apporta des cadeaux de baptême. Witold donna les siens, et puis dans un berceau, coulé de pur argent, il déposa lui-même le petit roi nouveau. Il l'élevait à bien défendre la patrie. Mais la mort, quand l'enfant eut 12 ans, l'emporta. Et Jagellon le vieux, s'en allant de la vie, sur son trône il monta. Des viles passions il évita l'empire. Tout chobri dignement il suivit le chemin. Il tint l'État en bride et le sut bien conduire, avec sa forte main. Ceux de Poméranie et ceux de Moldavie et ceux de Valachie en foule accouraient tous, comme à leur roi, devant son trône, à Varsovie, pliés les deux genoux. Voyant comme c'était un prince grand et brave, pour avoir son appui, le peuple des Hongrois lui fit porter en pompe, ainsi qu'un humble esclave, la couronne des rois. Son pouvoir s'affermit, et lorsque dans Byzance, le trône des Césars chancelle, près de Choir, Rome et le monde entier, dans sa seule vaillance, mettent tout leur espoir. Son nom roule et grossit ainsi qu'une avalanche. Ô Turcoman dompté, il fait mordre le sol. Devant ses pas vainqueurs, avec lui l'aigle blanche porte en tout lieu son vol. Quand il prit son chemin par le pays des Slaves, ceux-ci, voyant pareil leur langage et leur foi, sous le joug étranger, fatigués d'être esclaves, le saluèrent roi. Trop heureux si, content de régner avec gloire, sur les peuples nombreux à son trône soumis, il eût su maîtriser ses ardeurs de victoire, comme ses ennemis. Le fidèle conseil souvent lui disait: « Sire, assez comme cela, c'est assez de hauts faits. Vaincre est beau, mais la gloire est plus grande, à vrai dire, qu'on gagne dans la paix. » Mais Rome parlait haut à couvrir son langage. Le monde l'appelait, et, de tout oublieux, il part, et, sous Varna, contre les Turcs engage un combat périlleux. Les plus terribles coups, épouvantes et morts pâles, allaient dans la mêlée où son glaive avait lui, et tous ceux que touchait sa cuirasse royale tombaient fauchés par lui. Pour finir le combat que sa valeur prolonge, les spahis, à grands cris, contre lui fondent tous, et dans son front privé du casque la mort plonge, avec leurs 1000 coups. Ladislas est tombé. Sous sa pesante armure, la terre pousse un triste et sourd gémissement. Mort, la menace vit encore sur ses figures, crispée horriblement, comme le Marcellus d'Auguste et de Livie, qui ne fit que briller sur le monde et mourut. Notre Varnénien, dans l'avril de sa vie, brilla, puis disparut.